Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 18 kaji 21 kaw nna daw kaba 19 kaji 1 du hkra rai nga ai. Ya shi a shangun ma a manang ni dai byin ai amu hpe mu mayang, shanhte ja ja myit n pyaw ma ai rai nna, shanhte gaw dai byin ai amu ting a lam shanhte a madu hpe wa shana ya ma ai. Shaloi shi a madu gaw shi hpe shaga la nna, N shawp ai shangun ma e, nang ngai hpe hpyi nem tawngban ai majaw, nang wa ra ai hka yawng hpe ngai shabrai kau ya sade ai. Ngai nang hpe matsan dum hkyem sa jaw ai hte maren, nang mung manang wa hpe matsan dum mai ai n rai ni? ngu wu ai. Shi a madu mung masin pawt ai hte, shi a hka tup wa lu ai aten du hkra, anuk ajin di ai ni a lata de shi hpe ap kau wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, mara n dat ya ai mayam a lam hpe na lu ga ai. Nu wa hpunau ni, hkam sharang ai mara raw ya ai hte tsawra ai myit gaw n nga n mai rai nga ai. Hkan sa shadik ra ai mai kaja ai lam nan rai nga ai. San pra ai Maximilian gaw Franciscan uhpung na jau langai re, shi gaw Nu Maria hpe grai kamhpa hpyi ai majaw, shi a sasana hta grai karum ya ai hte laklai ai hku awng dang lam mung lu la nga ai. Shi Miwa mung de du hkra sasana magam bungli gun hpai lai wa sai. Hpang jahtum e, Nazi ni rim la ai hkrum nna, htawng de sharen da ai hkrum sai. Dai hkyuk htawng kaw e, lusha shakyet si mat na matu, sharen da hkrum ai masha langai nga ai. Dai masha langai hpe hkye la na matu, shi a asak hpe ap nawng kau ai. Dai ni na chyum laika daw 1 hta e Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe Yawdan hka hpe rap ai shaloi, hkun hkraw ai ga hta hkawm lu ai zawn, san pra ai Maximilian mung tsawra myit hpe arang da nna, shi a asak hpe ap nawng let e, kaga wa a asak hpe hkye la ya sai. Shi Madu Yesu hpe kasi la nna, shi a asak hpe ap nawng let, kaga wa a asak hpe hkye la ya sai. Kasa Petru gaw, Madu Yesu, Madu e, anhte hpunau ni a mara hpe gade lang raw ya ra na kun? ngu nna Yesu hpe san dat nga ai. Karai Kasang gaw shi a mara raw dat ya ai kasi hpe yu la hkan sa na matu, san pra ai Maximilian hpe kasi madun ai zawn, anhte yawng hpe mung saw shaga nga ai.